Shalom, amigos i amigas del Sentro Sefarad Israel. So Jaco el Muzikante i kero aprofitar esta okazion, siendo esta instituision me esta dando el hatir, para prezentarvos el muevo livro plaka ke kiti, aki lo podesh ver, yamado Ven al Luna Park. Al empezijo del sieklo 20, dezenas de meanas en el Imperio Otomano engleneyavan sus mushteris kon chalgijis ke tenian muzika a la turka. Muzulmanos en turko, kristianos en grego, ermenis en ermeni i djudios en ladino, ke es la lengua en la kual vos esto avlando. Estos lugares devinieron a ser los primos espasios para tomar kief multikulturales, publikos i multietnikos, en los ke se karishteriavan sivdadinos de diferentes relijiones, de diferentes klasas sosialas i afilu de diferentes identidades seksualas. Vos kero invitar en uno de estos kavanes, ke vos asentesh, ke bevash una kupa de raki a la salud de mozos, i ke tomesh el plazer de oyer la muzika urbana de los djudios del Imperio Otomano. Este livro ke akompanya la plaka vos dara informasion kumplida sovre la istoria de las kantikas i el konteksto en el kual se desvelopavan. I poderesh anvezarvos un poko de una de las komunidades ke reushiron avrirse al mundo sin perder su identidad. Espero ke topesh haire meldando, sintiendo i bailando tambien, de ke no. Vidas largas vos sueto, en alegrias i en paz. Bienvenidos al Luna Park. Ako Meriam, senti el piro, yama pronti, ma kodri del mi kerido de komer, ah, de komer maripinti. Yalla, yalla, zembulika, yalla, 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 zembulika, yalla, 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 ye wallah. Una vez ya te lo dishe, otra te lo vo dizir. No kamines kon alanyaris ni menos, ah, ni menos kon hashizlis. No kamines kon alanyaris ni menos, ah, ni menos kon hashizlis. Yalla, yalla, zembulika, yalla, yalla.